Assalamualaikum. Hai guys, di video kali ini aku bakal buat my favorite squishy. Aku nggak tahu ada berapa. So daripada kelamaan, let's get started. My favorite yang pertama aku ada mushroom squishy. Aku mau buka. Nih, yang squishy yang boleh aku buka cuma ini. Yang boleh aku buka cuma ini. Ini soft and ya agak slow, dan ini ada haptiknya. Ini satu-satunya squishy aku yang ada haptiknya. Sebenarnya ini nggak ada, coba aku kasih dari baju. Kan biasanya kalau baju itu kan ada harganya. Dan ya aku pikir-pikir ini bisa jadi tag. Dan ini ada apa namanya? Ini namanya Princess Mushroom. Ini ada Ariel. Ini Ariel. So next, yang kedua. Kenapa aku taruh ini yang kedua? Karena aku suka banget sama ini. Ini tuh agak slow dan ini soft. So, lanjut yang ketiga, yaitu apa ya namanya? Blueberry. Ini blueberry. Cuma ini udah defect. Nggak kelihatan ya. Defect. Pokoknya defect parah. Karena di sini aku nggak sendirian. Tapi aku sama temen aku. Ini di sini nih. Dan squishy-nya ada di sini. Ya di sini nih squishy-nya. Pokoknya berantakan banget. Squishy-nya ada di sini. Dia lagi main Minecraft loh. Asik Minecraft terus. Oh ya, tadi yang berapa ya? Yang next yang keempat. Aku suka batang mushroom. Ini batangnya mushroom atau lepas. Oke, next yang kelima. Yang kelima aku suka ini. Ini tuh agak slow, cuma ini dari fake, tapi aku suka. Ini tuh soft banget. Next yang ke-6. Ke-6 aku suka mini cat bun. Slow banget. Next yang ke-7 aku suka Sesame ini. Sebenarnya ini nggak slow, tapi karena plastiknya terlalu ketat, jadi ini slow banget. Tuh, lihat. So next yang ke-8. Ini yang ke-8. Ice cream. Next yang ke-9. 9 aku suka cucu egg. Ini dari fake, tapi aku suka. Next yang ke-10. 10 aku suka mini donut. Slow banget, cuma ada di fake. So next yang 11. Ada blok apa ya? Sushi block smile. Next yang ke-12. 12 aku suka squishy ini ya. Sebenarnya ini aku namainnya bukan Nia. Karena ya apa namanya ya? Karena ada temenku yang namanya Nia, ya udah aku namain itu aja. Sengaja. Next yang ke berapa itu ya? 13 aku suka ini. Ini nggak tahu apa namanya, aku belum kasih nama.
Kalau yang mau kasih nama, komen di bawah. Next, yang ke-14. 14 aku suka Good Time. Next, yang ke-15. 15 aku suka Pet Betsy. Hampir semua squishy aku suka. Cuma ini yang baru aku suka, cuma yang ini. Baru yang ini. Ini baru yang ini. BTW dia sibuk banget tuh. Udah tadi. Teks yang ke berapa ya tadi? 16 aku suka biscuit cake. Walaupun dia nggak slow tapi dia lucu. Lanjut yang ke 17. 17 aku suka ini. Taus. Yang warna pink. Next yang ke 18. 18 aku suka semangka. Next yang ke berapa tadi ya? 19 aku suka mini love you. Next yang ke 20 aku suka animal cake. Oh ya guys, 4 squishy yang nggak aku suka. Ini aku nggak suka. Ini nggak terlalu. Dan ini so. Nah guys, gitu aja video dari aku. Jangan lupa kalian like, comment, share, and subscribe. Dan jangan lupa nonton videoku yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi dia udah selesai. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.